jewe imana nayifata nk'ibintu bisanzwe gushika nkure mbu umusore imana nabifata nk'ibintu bisanzwe hari ibyo ntemera mbonye abakizwa canke abakristo muri rusangi bavyinjiramo cane numva umengo ndabacira urubanza sinashaka no kumva ibintu vy'imana cane nashaka ndavyo muri rusangi do passage birengana nagize isanganya mortel canke ngira accident y'imodoka imodoka irashwanyagurika icika nk'imbabura niko bakunda kubivuga ndasenga imana kugira ngo inkize mugabo naho nyene kwari kuyigeza navuga ngo imana ya mana mpora numva babandi basenga iyo operation banyandikiye isivye nzo gushingira intahe ko nabonye kuri ya mana nyene mpora numva bavuga ku maradiyo hehe ko naciye numva ubwoba bwinshi cyane bwo gukorera imana ku buryo ntinye imana kugira uteye ubwoba byinshi ntarabipinga vy'imana nkabigwiza n'ubusa mbonye umuntu ashize ko amasati ibintu vy'imana nkavuga ati buragwaye mu mutwe usingorani abandi nkavuga ati sinzi ibibazo mufise canke ngira waratubuye mu mutwe ushaka kwiremesha. Turabaramukije bakunzi b'ikiyago TV show turabahaye kaze mu kiganiro cacu tugiye kwakira umutumire wacu agiye kuduha ntahe y'urugendo yagize mu gakiza ingene yahamagawe n'Imana turakwakiriye mutumire wacu murakoze cyane kutwakira twagomba rero widondore mu majambo make murakoze mu majambo make nitwa Nkezabahizi Jean Bosco niyo mazina yanje nsanzwe ndi umukristo nakijijwe hanyuma ndumupapa w'umwana umwe n'umupfasoni umwe nkabasengera kuri Gereza des Âmes Kinindo ariyo nkorera ibikorwa vy'Imana. Ego rero Jean Bosco urafise intaho ugiye kudushingira ingene umwami Yesu yakugiriye neza hari aho wavuye hari aho naho ushitse uyu munsi mbega ushobora kutubwira intahe yawe ifatiye kuki? Murakoze intahe yanje ifatiye cyane cyane ku muhamagaro ngene Imana ishobora guhamagara abantu muri rusangi nk'abantu badashobora kubitahura byoroshe mbega umuhamagaro niki? Vy'ukuri ijambo umuhamagaro ho rizanana nohera ukuntu ubwa mbere Imana yaremye umuntu wa mbere irema Adamu hanyuma imuha n'umufasha wiwe Eva. Imana imaze kubikora gutyo rero abantu barabayeho banywana n'Imana barasabana n'Imana kandi Imana yaragendera abo bantu ku mugoroba nkuko bivuga muri Bibiliya. Izo nkuru ndiko ndavuga abifuza kuzisoma buzisanga mu gitabo c'itanguriro mu gice ca 2 n'ica 3 niho havugwa ivyo bintu novuga yuko barahemukiye Imana kuko ivy'Imana yari yababujije itongo rya Edeni yabashizemo bahavuye babirengako inzoka iraza irahenda Eva hanyuma barenga ku mabwirizwa canke kucagezwe c'Imana. Imana rero bica bituma itandukana nabo ibirukana muri iryo tongo Imana irashavura bica bituma rero umuntu atandukana n'Imana kandi Imana by'ukuri itandukanya nabo mu buryo bukwiye kuko yacishiraho n'abakirubi abamarayika kugira ngo bacunge igitungo ntihagire umuntu n'umwe asubira kurihonyozamo ikirenge. Cerekana kandi ko Imana yari yababaye ngo yashizeho n'inkota yaka umuriro urumva yarashizeho ibintu byose bikenewe kugira ngo aho hantu hacungwe. Rero uwo mubabaro w'Imana watumye mu nyuma iguma yiyumvira Imana ikiyumvira ati wa muntu wanje natakaza byogenda gute ingene uwo muntu yogaruka. Imana rero cyayumvira umugambi wo gucungura umuntu biciye mu gupfa kw'ikintu hanyuma mu ijuru Imana irabaza uwoza gucungura umwana w'umuntu irashiraho igitabo ati ninde matandura y'icya gitabo ariko nta numwe yabonetse mu ijuru mw'isi n'ikuzimu. Ariko izo nkuru nazo turazisanga mu byahishwe Yohana igice ca 5 biboneka yuko Yohana yeretswe ngo umagazi w'intama w'Imana canke mu majambo make ijambo benshi bakunda kuvuga ngo intare y'umuryango wa Yuda iryo jambo benshi barakunda kurikoresha. Uwo muntu ngo aramwerekwa amaze kumwerekwa rero ngo niwe yashoboye kuja kumatanura ico gitabo bica bituma rero ari we Imana irekura kugira ngo aze gucungura abana b'abantu. Uwo nawe yari umwana w'Imana ariho rero twavuga yuko rya jambo barekura amaze ati mbu umuhamagaro niki? Umuhamagaro rero uzanana ngaho turabisanga mu gitabo ca Yohana mu gice ca 3 ku murongo wa 20 aho havuga ngo umuntu wese yumva ijwi ryanje hanyuma akugura umuryango ndinjira iwe dusangire. Naho umuhamagaro uzanana mu majambo kugira ngo umuntu wese asubire akorera Imana anywane nayo Imana ivugane nawe. Nanje rero ngarutse kuri ya ntahe yanje jewe Imana nayifata nk'ibintu bisanzwe gushika nkure mbu umusore Imana nabifata nk'ibintu bisanzwe hari ibyo ntemera mbonye abakizwa canke abakristo muri rusangi bavyinjiramo cane numva umengo
ndabacira urubanza ariko byarashikana dimanche nkaca niryamira abandi bagiye gusenga kubera ko nukuri ibintu by'Imana mbonye n'umuntu abyinjiramo sinashaka no kumva ibintu by'Imana cyane nashaka ndavyo muri rusange do passage birengana uguhamagara kwanje rero nagize isanganya mortel canke ngira accident y'imodoka imodoka irashwanyagurika icika nk'imbabura niko bakunda kubivuga hanyuma bigenze gutyo rero je ndarokoka mugamara amezi menshi mu nzu ndyamye ntava mu nzu mana kwa kundi nyine umuntu yumvira ati kuri iki narokotse ntangura rero kuyumvira cyane ku Mana ndavuga ati nk'uyumva byari kugenda gute mbe nakoreye iki Imana jamana ko kuba ku isi umuntu atumvira Imana ngo akorane nayo n'ubuhombe rero Imana icinera ubwoba bwo kuyitinya muri uwo mwanya hanyuma nje ndasenga Imana kuko banyandikiye operation ndasenga Imana kugira ngo inkize mugabo naho nyene kwari kuyigeza navuga ngo Imana ya Mana mpora numva babandi basenga iyi operation banyandikiye isivye indwi bampaye isivye nzo gushingira intahe ko nabonye kuri ya Mana nyene mpora numva bavuga ku maradiyo hehe hanyuma ndasenga nangura kwisonzesha ivyo bintu nahora ndavyumva ku matwi canke ntanavyumva mugabo ntangura kubishira mu ngiro kubera Imana yonyene iriko irampingura igomba vy'ukuri yuko hari undi mutima igomba kunzanamo bica bituma rero ntangura kwisonzesha ndi mu nzu ndyamye bamvyura bandyamika atakintu nakimwe nshobora gukora ndiko ndasenga Imana ntangura kugira inzozi mbona haza abagabo imbere yanje mwijoro bakambwira ngo turagukijije uwo mwanya bambwira ngo turagukijije bwacanja muri controle kugira ngo bangire iyo operation mugabo ndabwira Imana ati Imana ko nagusenze kandi nkisonzesha iyi message umpaye birerekana yuko vy'ukuri ndakize kandi ndizeye urumva nivyo kwizera biba biraduze Imana yonyene ikiranyigisha rero bica bituma ngiye kwa muganga mu gatondo kugira ngo nyene bategura iyo operation baca barabanza barancisha mu vyuma bararaba muganga aravuga ati ibintu sindiko ndavyumva neza kuko ivyo twabonye sivyo tuko turabona ngaha amagufa yawe yarateranye gusumba n'ay'uruyoya muganga ambwira ati sinzi kusenga canke ukorera satani ntavyo nzi ti mugabo nk'umuganga je ntavyo noshobora kumenya ivyo rero jewe ko nanzi ico navuganye n'Imana naciye numva ko ari message y'Imana kandi ndabona ko ivyo nizeye ya Mana ntiyantetereje hanyuma ica kabiri narasenze Imana ati Imana ndifuza kumenya icatumye ndokoka kuki ndiho kuki ntapfuye muri iryo joro naho nyine namaze 2 jours nisonzesha ncangira inzozi Imana ibicishije mu gicapo c'inzozi iranyereka ndiko ndavuga ubutumwa bwiza iranyereka ndiko ndabwira ubutumwa bwiza abantu iranyereka ndiko ndavuga ijambo ry'Imana iranyereka ndiko ndatabara abantu bariko baragwa mu ngorane ndiko ndaburira abantu bari mu vyago bitandukanye rero naho ntari nzi ukuntu Imana ivuga mugabo narigiti uko biri kose Imana ihora ivuga ngira ngo irambwiye rero ndagenda ndasengera n'ibindi bitandukanye naho nyine ngenda ndabona Imana inyishura hanyuma rero ivyo mugana ndavyizera ko ishobora kuba ari Imana inyishuye kuko neko ndabisengera cyane bica bituma rero haheze iminsi ntangura kuvuga ubutumwa bwiza biciye mu ntahe abantu baje kunsuhuza njyana nkabona hariho abatanguye kwizera nanje ibintu vyo kuvuga ubutumwa ntavyo narinzi mugabo ntangura kubona igikorwa Imana yarikiranyereka muri izo nzozi gitanguye gukoreka ndi mu gitanda abantu ndabashingiye intahe nukuri dusengere ndabasengere njyana nivyo bintu sinumva ivyo ari byo mugabo ndizera ntangura gushira ubwoba ntangura kubishira mu ngiro buhoro buhoro senga Imana nukuri ibintu nyinjijemo jewe ntavyo numva umuntu ambwiye ndamusengere nanje sinzi no gusenga mugabo nkagerageza ibishoboka rero bitangurira ngaho buhoro buhoro nimenyereza ibintu by'Imana hanyuma ncafata ingingo yuko byukuri Imana yanyeretse ngiye kuyikorera kandi ari Imana yonyine ubwayo yanyeretse biciye mu kuyitinya kuko naciye numva ubwoba bwinshi cyane gukorera Imana ku buryo ntinye Imana kugira uteye ubwoba rero nca ndabona ati byukuri uyu n'umuhamagaro wanje byinshi narabipinga by'Imana nkabigwiza n'ubusa mbonye umuntu ashize ko amasati ibintu by'Imana nkavuga ati buragwaye mu mutwe usingorani abandi nkavuga ati sinzi ibibazo mufise canke ngira waratubuye mu mutwe ushaka kwiremesha tusa ibintu nk'ivyo rero nuko Imana yampamagaye nca ndagenda ndumvira ntangura kuja mu rushengero ntangura kuja gukorera Imana kuko nkiraho nyine navuye aho ngenda mu rushengero kubona n'umukozi w'Imana ati nukuri numva Imana iriko yampamagarira kuza gukora ibikorwa by'Imana hanyuma ishengero ranyakira
ngenda ndimenyereza kubana n'abanyeshengero kandi nagiye ndabona nkura Imana igenda irankuza kandi igenda iranyigisha biciye mu ijambo ryayo n'abo Imana yampaye mu mugwi mu muryango. Rero gushika uno munsi ndi kumwe n'Imana yanje, Imana yanyeretse hahandi narindi biciye muri rya sanganya rikomeye ku neza nari navyansi ariko biciye mu bibazo Imana yonyene icisha muri izo nzira kugira ngo shoye kuyikorera. Uno munsi rero ndashima Imana, mfise amahoro menshi gusumba ayo narifise ubwa mbere. Numva nguwe neza muri Yesu. Uwo muhamagaro Yesu avuga ngo umuntu wese yumva ijwi ryanje akugurura ndinjira. Rero baja mu make novuga yuko intahe yanje yahagaze ngaho. Mukomera nk'usozera nkavuga nti by'ukuri umuntu wese yarakwiye kwinjira mu muhamagaro w'Imana, kuko wavyemera utavyemera Imana yo yaramaze gushiraho iyo nzira. Uratubwiye ingene Imana yaguhamagaye kandi yaguhamagaye mu buryo butangaje, kuko yamanje kugucisha muri accident kandi accident mortel. Uno munsi hari umuntu ashobora kuba nakorera n'Imana mugabo akaba ataramenya ngo Imana ihamagara uku canke uku. Mbega kuri wewe byarakoroheye guca ushobora muri uwo mwanya kuvuga ngo ni Imana? Icanyemeje ko ari Imana si umuntu yaje kubimbarira, mugabo vy'ukuri numvise nemeje n'ijwi ryo mu mutima ko ari Imana. Nta n'umuntu yabimbariye ngo iyo accident waciyemo canke ngo ivyo bintu uri kuracamo ngo Imana yambwiye ngo niri kiraguhamagara. Ariko Imana yo nyene yaciye mu mutima wanje inteza ubwoba ubwa mbere kuyitinya. Ica kabiri yo nyene iranyemeza biciye muri ivyo bintu nariko ndasenga Imana numva iri kiranyemeza yuko ivyo ndiko ndasaba Imana ikagenda irabinyereka biciye muri izo nzozi. Nca ndavuga ati by'ukuri rero iyi ni ya Mana nahora numva abandi bavuga y'ukuri. Imana yankije ikankingira operation, Imana nayibajije icatumye nsigara ikanyereka, n'ukuri ni Imana, reka ndayikurikire kandi sinosubira kugaba ivyo nagavye birakwiye. Murakoze cane. Turabashimiye cyane. Rero wanagiriye kucura navuga ati reka mbwire n'abantu bari kwaraturaba nagira ndagusabe ubwire abakunzi bacu uno munsi ari mu vyaha ibi na biriya ariko akeneye kubivamwo mugabo kandi ijwi ry'Imana avyumva nk'ibintu mengo ni ibintu bikomeye cyane, n'ibintu bikomeye cyane byumva babandi nyene bari mu Mana. Ngeneye ngo uhumurize uwo muntu mubwire yuko bikunda ko Imana ihamagara umuntu ahari hose. Urakoze, ico kibazo kirakomeye ariko kandi kiranoroshe. Icambere kugira ngo ivyo bikunde nuko abantu batahura rya jambo nahera ko yuko Imana yaciye inzira ku bantu bose, kuko twabonye yuko by'ukuri Imana itumirira umuntu wese ngo umuntu wese. Rero ubwa mbere umuntu wese ahantu ari yumva ariko arumva iri jambo ry'Imana yumve ko yemerewe kwinjira. Cyo ni cambere. Hama ica kabiri Imana burya kugira ngo ihamagare umuntu ibicisha mu bintu bitandukanye. Je yanshishije muri ivyo ubundi ishobora kumucisha mu bindi bitandukanye. Mugabo Imana iravuga biciye mu nzira nyinshi, ngira cyo ikindi kiganiro. Mugabo igihambaye ibindi ko ndavuga n'amajambo y'Imana. Umuntu ahubwo ahari nasuzume amajambo y'Imana, hanyuma by'ukuri umuntu wese yizera Imana. Uko Imana igomba kuzana umuntu irabimenya. Benshi barumva mu muhamagaro mugabo bakagwana n'amajwi yo mu mutima. Ushobora kuvyumva biciye mu ijambo ry'Imana usomye Bibiliya, canke ari umuntu yabikubwiye, canke ari Imana yajika kwemeza mu mutima biciye mu ijambo ryayo canke mu mutima. Mugabo muri ico gihe novuga nti umuntu wese niyisuzume arabe ko ata kintu kiriko kiramubuza amahoro, cyane cyane mu buryo bwo kumuzana ku Mana. Hama ni wabona by'ukuri uri kuragwana n'umutima kugira ngo uze ku Mana, wumve ati iri ni ijwi ry'Imana riko rirampamagara. Hanyuma umuntu wese yumvira ijambo aryumvire, kuko twabonye yuko umuntu wese yuguriwe kwinjira. Hama kaca nsozera akajambo kanyuma mvuga nti umuntu wese atazemera kwinjira canke kwakira uwo muhamagaro, uwo muntu hari urubanza rumurindiriye. Niho nagira mpereze washaka murongo umwe, kuko mu gitabo cy'ivyahishuriwe Yohana igice ca 20 haradondagura ingene Imana izoza gucira amateka abisi. Wa muryango Imana yugura abantu bakanka kwinjira, ingene umuntu wese azoboneka yuko atabonetse mu gitabo c'ubugingo, gitabo c'Imana, uwo muntu wese ngo azocikwa kwiteka. Nukuvuga umuntu wese uno musari karumva umuhamagaro w'Imana akavyirengagiza, uwo muntu urubanza rw'Imana ruramurindiriye. Casozera kuri umurongo kandi wo muri mu gitabo cy'ubwiza bwa Yohana gice ca 3 umurongo wa 16 aho
Imana yerekana neza ivuga ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mw'isi ariko gwatumye itanga umwana w'ikine kugira ngo umwizera wese ntazapfe rubi ariko azahabwa ubugingo budashira. Umuntu wese ayumva uwo muhamagaro akinjira uwo azoronka ubugingo budashira. Ariko kandi turumva yuko umuntu kandi atazemera uwo mwana w'Imana ngo amwakire ngo azopfa rubi. Uno munsi rero nkavuga nti umuntu wese ataremera kwinjira yumva wa muhamagaro ngo yinjire aze yakire Yesu hanyuma Imana imusubize muri ya Edeni twageranya kera, uwo arindiriye gupfa rubi. Sije ndiko ndabivuga mugabo ni ijambo ry'Imana. Aca mvuga nti umuntu wese rero yumva ko yopfa rubi sama jambo y'iterabwoba mugabo ariko kandi n'ukuri ijambo ry'Imana. Uwo muntu wese yumva ko atarakira Yesu naze yinjire wa muhamagaro awumvire. Bizofasha kugira ngo warupfu rubi Imana irimukize kuko yaramaze gushiraho inzira yo kumukiza. Ego murakoze cyane. Mbega nk'umuntu ashobora kuba yumvise ubu butumwa hama bukamukora ku mutima agafata ingingo yo kwakira umwami Yesu nk'umwami n'umukiza wiwe, mwoshobora kumufasha mumufashije mumufasha gute? Ivyo tubikora twisunze Bibiliya mu gitabo c'Abaroma muri Bibiliya gice ca 10 umurongo w'9 harerekana neza ingene bikogwa. Icambere bisaba kwizera Yesu, hanyuma umuntu akizera yuko Imana yamuzuye imukuye mu bapfuye, hanyuma bikamusaba kwatura n'akanwa ko Yesu ari umwami. Hariho kwatura no kwizera kugira rero ico gikorwa gikoreke co Imana ikwemere canke kugira ngo uwo muhamagaro by'ukuri wuzuzwe neza mu gihe umuntu yitavye bisaba ibintu bibiri. Umuntu reka twumviza yifuza ko by'ukuri yinjira muri ya Edeni ya kera navuga igereranya n'ubwami bw'Imana bw'uno munsi. Bisaba ubwa mbere yatureti mwami Yesu, naho tutuba turiko turajana nawe ariko arashobora kumva igicapo ndamuhaye, ashobore kubikora turi kumwe canke ashobore kubisubiramo nkije no kubivuga canke ashobore no kuza kubikora wenyene hanyuma, kuko ivyo simpaka ngo tube turiko turakorana nawe. Mugabo igikuru nuko abantu bamenya vyogenda gute. Umuntu ashobora gusubiramo ya majambo make mu gicapo cuzuye canke cumvikana dufatiye kuri ico gitabo mije kuvuga cyo c'Abaroma mu ico gice ca 10. Ubwo mbere ashobora ati mwami Yesu ndakwizeye nk'umwami n'umukiza, warapfuye ku bwacu, ndakwinginze kugira ngo nanje unkize, waje gucungura nanje ndimwe, umbabarire ibyaha byanje, izina ryanje ryandikwe mu gitabo c'ubugingo, hanyuma umfashe umbabarire ibyaha byanje byose, hanyuma unshoboze kugendana nawe imisi yose. Ico gihe biboneye ko ndavuga harimo bya bintu bibiri, harimo kwizera kandi umuntu wese abikora canyuma abikore yizeye yuko ivyo avuze bikoretse. Kuko habaye kimwe gusa kubivuga gusa mugabo ntiyizere ntibikwiye. Abivuge yizeye mu mutima hanyuma niyamara kuvyizera biza kuba kuri no nyene no mwijuru. Rero ni Imana duhamagarira umuntu wese yifuza gukizwa nugo rufunguruzo rwonyene Imana yaduhaye ducamwo, hanyuma niyabikora uko kavyizera azoba kijijwe. Nihajya bavuga ngo wakijwe ryari, uwo musi uza kubivugira ko ukawizera ukawugendera niwo musi uzobukijijwe, hanyuma uca ufata ingingo yo kugendana n'Imana mu kwimenyereza kuja mu ishengero, amashengero atandukanye kugira babafashe gukura mu buryo butandukanye, bigishwe hanyuma bashobore kugenda barakura buhoro buhoro, kuko Imana ndigendera duhindura. Usanga rero ivyo twabayemo kera tuganzwa na Satani dukora ibyo dushaka, ariko Imana yo nyene ubwayo ikigendera duhindura, kuko tuba turiko turaja mu mugwi w'abana bayo aho twumvira amajambo y'Imana. Rero Yesu abahezagire. Murakoze. Ego turabashimiye gose. Twizera yuko nikindi gihe nitwabahamagara muzo kwitaba ubutumire bwacu. Nukuri murakoze cyane gose tuzokwitaba. Ego murakoze. Turabashimiye namwe bakunzi b'Ikiyago TV show. Nibaza ko tuzosubira mu kiganiro kizokurikira. Mwarahezagiwe. Iyo tubonye umuntu afise umubiri mwiza uremvye bihutira kuvuga ko abayeho neza. Ubayeho neza abafungura neza, ufungura neza abafungura ivyo kurya vyuzuyemo intungamubiri, ariko ibifungurwa birimo ndema mubiri, sanganyangaburo na ntangaguvu nibiri mu mikoro ya bose. Rero tubarangire ubuyi nisi buzuyemo ivyunyunyu byose bikenewe n'umuntu wari we wese, kuva ku mwana w'uruyoya abibungenze reka gushika no kubageze mu zabukuru. Ubuyi nisi amagara meza, ubuzima bwiza. Twandikire kuri 67 883 72. Ubuyi nisi turi kumwe namwe.